Республиканың музей культура кінінде Федерация чӧбінің регионнар политиказынҷа комитедінің кнезі Олег Мельниченко паза Сибирьдегі федеральный округча орындағы пос устаныстарның устағҷызы Алексей Менчиков пол парыбыстылар. Чапсых кӧзідіглернең танысхан соонда аалҷылар республикадағы тоостарнаң тоғасханнар. Пу чорыхтың ӧӧн пӧгіннерінің пірсі опытнаң ӱлезері полча. Олег Мельниченко Россияда орындағы пос устаныс киреенең устап парча. Пу кӱнде ол тоғыс тиліпче, регионнарда орындағы ӱлгӱлерге хабысчатхан кізілер кӧптелче. Олар пос устаныс органнарын тӱстепчелер. Пірге тудынып, город-ааллардағы чон халых чуртазында ӧткін аралазып, чуртас синін кӧдірерге хабысча. Че пу тоғысты тилідерге кирек. Ол санда тоостарға хазна саринаң полызығ пирер чоллар кӧр саларға кирек, санапча Олег Владимирович. Піл Хакасияда Тувазар, Хызылчарзар пар килер. И анда кӧрікче, хайди тоостар тӱстелче и тоғынчалар пу ырах регионнарда. И хайдағ федеральный полызығ программа ба тӱстебізерге, вот, ол тоостарға тузазын федеральный бюджеттең полызығ пирерін ӱчӱн, вот, чӧрче, опытнаң ӱлесче, сағыстарнаң ӱлесче. Пістің республикада тоостар тоғызы чылдаң тиліпче. 2010 чылда 20 ле пос устаныс органы саналған. Пу кӱнде 172-ге чит парды. Оларның кӧп сабазы аалларда тӱстел парған. Халғанҷы чылларда тоостар кӱстенізінең кӧп тоғыс иділ парған. Мында республика ӱлгӱлері хабысчатханын таныхтирға кирек. Марығлар пастыра город-аалдағы чуртасты тилідер проекттер чуртасха кирілче. Пу наада тоостарның иң артых тоғынчатхан муниципальный пӱдістерні таллап алдылар. Оларға ахчалығ полызығ кӧріл парған. Чиңісчілерні сентябрь айда иртер форумда таныхтирлар. Че ӱлгӱлер саринаң мындағ хайығ прай регионнарда чоғыл, хайзында ол тоғыс наа ла пасталча.